Buset deh, bulu ketek jember lu mah. Lu bulu keteknya jember. Li. Ya gimana lagi kok? Lagi kita mah. Ngomong enggak? Ngomong enggak? Ngomong ngomong kayak gitu dong. Eri. Ngomong aja pakai efek. Si Naci mah menang menang beok dong kayak abon. Jing, jing, jing. Tuh pakai lakban tuh. Lakban. Alis. Iya, proses pembuatan Burger. ketek. Burger. Krabby Patty. Suaranya tuh kenceng itu salon lu, Bang. Digedein dari ono, kalau mau dapat dua edit lu. Ih, kurang gede loh ya itu. Bang mana yang gedein semua Iya. bagus. Munjung dong ini. Nah itu aja tuh kuat itu. Itu siapa itu? Siapa jadi hari ini jadi apa? Monto. BTS pemasangan implan. Itu Oke. yang tengah kok, yang tengah. Mana? Yang tengah itu Ini. lakban. Ini. Tengah dadanya, tengah dada. Ini. Iya, Ini. atasnya. Ini, gini. Jangan ini bulu. Ajar lu. Ini aja gua mau nempel koyo, gua kerok dulu. Gue ada kutang yang nggak kepake gitu. Ada kali. Udah gede bener. Ini bang, sini bang. Ini sebut sintal. Ini sih paling demen banget ini yang begini nih. Iya. Iya. Pakai ing, pakai ing. Gua oleh gua perang gini males. Kendor, gua gubet dah. Enggak, dulu. Ya udah ikat aja. Enggak kendor tuh ikat. Ikat badannya. Ini kagak ada yang masuk. Udah token gatel bener gitu ya. Masaknya. Mana sebelahnya. Tete tambelan mulu itu. Hah? Tete tambelan mulu. Tadi ada bahan tadi. Ini ketek kali lu. Itu. Tri lu mana, Tri? Ih, kutangnya atuh pinjemin, Bil. Bil. Tukeran BH. Itu namanya ini. Habis Ntar habis ini si habis operasi Pak Ing sama implan. Nacing nanti gantian. Iya. Ini operasi implan di mana, Yes, Bang? Pak Ing nih gua demen. Pak Ing. Ini kita habis dari dari sewan. Ya gua libur syuting, libur ini libur. Yes, sampai kesiangan. Pak Ing nih gua demen Pak Ing. Kaca mana? Bel? Ini nggak kelihatan, ntar mah. Ya, apa ikutnya gendut begitu. Ini ntar aja, ini ntar aja. Ntar aja nih, ya, ya. Kamera Bang Sarip kita tutupin. Kamera Bang Sarip kita tutupin. Oh iya. Bisa dari mana ini? Dari Habis dari mana ini? Mesra bener romannya. Pakaian sama kosmetik serba mewah. Yaudah ya, Bi, Ibu, kita duluan ya. romantis. Eh, kasih dia deh teleponnya. Ih, gua nggak ada ini. Permisi, Koko. Dari mana ini? Iya, biasa ini si Pipit habis beliin barang-barang mewah. Yaudah deh, Ibu, permisi. Jangan begitu, Ri. Jangan. Paling juga habis mudik kok. Dari mana ini? Mesra bener. Oh, biasa si Pipit suka belanjain saya barang-barang mewah. Oh, gitu. Udah, Ibu, permisi ya. Iya, Bu Ati. Iya, Mpok Estefani. Iya. Lu. Jangan begitu, jangan sirik. Boro-boro po kita mah po. Dibeliin juga kagak pernah. Kalau romantis juga, kalau sekalinya romantis boro-boro bisa kiamat. Eh Riri, nggak boleh dengki jadi orang mah. Ngomong-ngomong emang laki lu nggak pernah ngajak lu ke mall, ke pasar, beli-beli pakaian bagus, kosmetik mahal. Kagak. Nih kosong, nih kosong. Kagak peduli abang mah. Ma, tapi kan abang cinta sama mama. Ala kentut. Makan tuh cinta bang. Kagak kenyang bang. Eh Riri, kalau gue jadi lu ya, nih gue minta dibeliin sama laki lu. Coba dibeliin nggak? Kalau dia beliin berarti dia cinta sama lu. Ya nggak, Step? Setubuh. Ya udah dah. Nanti Riri coba bilang Bang Nacing. Kali aja dibeliin. Ya paling banter dibeliin beliin ini dan tan jam Talenan. dinding. Yang dinding kan juga kagak punya kok kita mah kok. Berarti lu pernah ada waktu dari mana? Matahari. Itu bayangan. Iya, bayang. Boleh gak senyum? Dulu bang emang begitu. Sebang. Masa bang? Bener begitu. Po, Bang, lihat dah HP Stefani bagus Oh, enggak? Bang. Bang. Kok lihat dah HP Stefani bagus enggak? Kurang, kurang. Cakep enggak HP Stefani? Iya, cakep HP Stefani. Step. Wow, and action. Kok lihat dah HP Stefani. Cakep enggak? Model tutul. Cakep banget. Tahu nggak, Pok? Ini tuh beli HP di luar. Tuh, Kibral, action. Eh Riri, Riri, sini dah. Eh, lu lihat tuh HP si Stefani, canggih. Ini yang dibilang smart telepon. Eh, lu juga ngomong-ngomong Roji punya nggak? Kagak punya saya mah. Belangsak dong. Oh, mesra. Mau kemana ini? Biasa, Pok. Kita mau nonton ke bioskop. Lah, kok mau ke bioskop lewat kebon? Emang mau nyari koyok? Kan kita mau motong jalanan ya, Pip. Oh iya. Mau banget. Eh, kali aja saya di sana ketemu Brondong. Oh, kentang banyak Pomar di sana, nanti kita beliin. Ada yang rasa curut. Mau motor rasa curut. Jangan sembarangan atuh, Pos Stefani tuh gue gaplok nih. Banget tuh si Paing jadi laki. Masa si Stefani diajak nonton ke bioskop. Udah gitu pulang dari bioskop mampir ke restoran mahal. Keren nggak? Lu mau paling sama si Bewok diajak nonton. Ah, oh ternyata lo yang ngompor-ngomporin bini gua. Pantesan dia ngambek mulu, minta ini minta itu. Eh abang. Pomar nggak salah. Dia bener. Saya memang janda, nggak ada yang ngelindungin. Bang Najing tahu-tahu nyalain saya. Tuh bang. Lihat tuh. Pomar sampai ngambek begitu. Laki-laki mah semua sama. Kasihan ya dia sampai nangis begitu. Au. Kejar ah. Pada boy, pada bego. Kagak mau kerja, kita naik. Di Nangis ya tapi ya. Ya Allah. Sedih banget. Kalau nangis yang cewek ini jadi bingung. Gua minta maaf udah nyalain lu. Benar-benar saya janda. Orang selalu nyalain saya. Coba kalau laki saya masih hidup, nggak ada orang yang nyalain saya.